Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo, passate su fifacoin.com E con il codice GRANANAS avrete il 15% di sconto SBO- Beh ragazzi e ragazzi siamo tornati con un nuovo video qui sul nostro canale E finalmente c'è il ritorno della saga Ogni goal Io, ma da facca Visto che in molti su Ask, su Instagram, su Facebook Mazza quanto va collate Ci state chiedendo ragazzi, tornate ogni goal Seguivo tanto quella serie Uscite ogni goal Oggi c'è ogni goal Ma ogni goal sarà incredibilmente Porco Mi sa che non mi sono regolato Comunque dovrà rimanere qua Lo so In tutto questo Però scialla L'avamo provato una scenetta che è piena di merda Perché Perché io lo davo troppo forte Quindi vabbè E scialla Sarà ogni goal E Sì Comunque una legge degna di Mamma mia Popo sorrentino Sorrentino Dai E quindi ogni goal ci sarà un cazzotto Io a questo quanto non io prenderò il sinistro Perché lui è un lucino E tra l'altro gli tanda qua i cazzotti E niente Andiamo al casuale 1,2,3 Hamilton No dai Eh non metto in culo Cioè ogni porta mi diceva A parte vincite Root Fletch Oh incredibile Scotland Redmond Santa Monica Mazzà quanto è lento questo Mamma mia Ci ha messo tre ore Faccio momento per far me una sigaretta Tutti i dribbling che hai fatto Scotland Che giustamente gioca in Scozia Scotland Cioè Oh giù Scotland Scotland Porca puttana La Grecia contro la Scozia Non penso che neanche nei preliminari di Coppa UEFA si incontrano No no ma ormai manco amichevoli e quelli la stupidi che fanno Tutto di tacco Che squadra Colpo di tacco Grande Scotland Grande Grande Eh buondri Mamma quanto è lento Cazzo tene Partito Root Fletch Oh io ho tutti i perei da più buggati al mondo Oddio in mezzo in mezzo in mezzo Oddio Oddio Che pallonetto Mamma mia Il capitano Ma che ful è tu Ma vai Il capitano Sempre lui Magnificamente lui Che pallonetto Sul palo Fantastico Unico Inimitata Inimitata Inimitabile Dai sono una cosa veloce Deve amare il pensiero Senza pensiero Basta Dai questo non era un cazzotto Basta Ricordate le sette esiste Adanasiati Suoi Capito Certo Regà E non esca di nomi Cazzo te non mi c'hanno Spera Unico Inimitabile E fallaccio Guardi che pralla piena E pralla Mechinnon Basta Ero tutto il caso Pralla piena Redmond Va bene Sì E' l'unico che sai di Scotland Ma fa male se lo pigli Lo pigli Lo pigli Ma sai che riviore testa ha fatto Buuuu Ora ti insegni eh Magari Ancora Un'altra E' il gol Balla o gol Jaira dove Jaira Porca putt Certo il giocatore C'è sta Ireland E gioca In una scota irlandese Scotland Scotland Vabbè La fantasia dei genitori Che cazzo Ce ne vaffanculo Ancora Esser Bank Sta cagare L'ho lanciato Ha messo Ha tirato un giorcarello Vatterà Basta Ma che tiro Ma come si è coordinato L'hai visto Si è coordinato C'è ma c'è credo Cazzo Ho fatto un momento Innaturalissimo C'è lì Proprio da rottura del collo Oh grave Ma che cazzo E' questo è follo Perché squadra è Sì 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 Ti prece posso arreso Sono col bug Che fanno avanti Capito Perché c'è Lui è andata a funzione Dai sta zitto Solo così posso sentiare Questa squadra Appunto Cioè fate schifo Cioè Scotland C'è una durata la mano qua Ho fatto un buttato Portiere Portare C'è cito Oh te l'ho dato uno Prima Porco te T'avevo una Balla Agliucinante Era piano Te lo dico T'avete Bravissimo Va bene così Va bene così Oddio L'appoggio Oddio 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 Che culo di merda Che c'hai Massazzito Esso bank Esso bank La metti in banca Guarda quanto cuore Guarda quanto cuore Esso bank Ma faffanculo Guardate Che sei bene Fa la parata che mi hai fatto prima No Siki Sì Siki Cua uno Ma ne è tu Ma sei stato un bomber Cioè come cazzo ha fatto Ha segnato alla Scusate Polco te Precisione tiro Meno 20 Come ha fatto a metterla All'è Non vuole a dire All'è Cioè guarda che Meno Ronaldo Riparsi Torni Siete pronti Oooooooolee E santo Tieni pulito a 2 Bisogna che ci arrivi A dammelo Cazzo Stai a perdere Stai a vincere Stai a perdere Nonostante Nonostante Ho vincito Sto a perdere Non lo so Stai a perdere Nonostante C'è una squadra Che è nettamente Più forte Ma proprio di tanto Cioè Ma proprio Tanto Tanto Sto a perdere Sto a perdere Sto a perdere Tanto danno Sto a perdere Sto a perdere Cioè No vogliamo parlare Che se ci arrivo Date i tu cazzotti Non ci arrivi Non ci arrivo No perché Non me ne dia uno Eh Però prima Mi la devi Tu e te Eh Guardi Vai vai Metti la guardia Che magari è peggio Eh Eh Dallo e basta C'ha paura C'ha C'ha paura Che faccio E' la cosa umana Ecco Basta Vaffanculo Ma come fa togliere il bastone Stonfame Fracico L'utenta Porca Mi cazzo Se il tavolo Questo Mi rannavo Perché Non era possibile Ma chiesto Scusa Lo devo fare meglio Ragazzi Beh Potevo mandarlo In tribuna Mettiamo che passa La mettevo che passa Forse no Ok Hai rotto il cazzo Col culo Oddio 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 No Che cazzo Ha lisciato Sto fio De una mignotta La cossa l'altra Sembra per il golden goal Vero Sì De movimento Un po' più di cosa Mamma mia Che odio Oddio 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 Come è solta Guarda Come è solta Tutta la curva Tutta la curva Continua Corri Non t'alzare Dai Te la do Forza Non ti ho vinto Su Capito Sto occupo Faccio Vai Vediamo se studente Vai Cioè Non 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 faccio Cascare Vai Ma io Manco Ma vicino Lui Ma così Dai Ma fa male Now you're going to die Non c'è Dai Mi ha volto Ma è male Vabbè Vabbè Raga Da noi e tutto Da lui un po' meno Un po' rincoglionito Dalla botta Ci stanno appicinando I 20 mili iscritti Quindi è incredibile Fantastico Domani il nuovo video Con la facecam Che è il nuovo Arriba come cosa E niente Mi raccomando Ah mi sono fatto Instagram Passate Che è nuovo E fresca La cosa E a mille iscritti Pubblicheranno E no Non mi ne farò mai Ask Vabbè Dai Come si chiamavano Da grana Nessi è tutto Ma non so Non hai due virus No Mi raccomando Passate sulla pagina Facebook Perché è importante Bella